Алай йисан 13 лагьай майдиз Къартас-Къазмайрин хуьре Дагъустан Республикадин общественно-политический деятель, и хуьруьн агьали Шагьпазов Азим Шагьпазован ТӀарцӀихъ хуьруьн кьилин куьче ягъунин ва ам гьамишалугъ рикӀел аламукьунин мемориальный доска ачухунин мярекат кьиле фена. Малум тирвал, Азим Шагьпазова Мегьарамдхуьруьн ва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районра партиядин ва советрин тешкилатрин кьилин къуллугърал хьана. 1966 лагьай йисан залзаладин нетижаяр арадай акъудун ва дагъвияр арандиз куьчардайла, цӀийи хуьрер арадал хкидайла, Азим Шагьпазовичан зегьметар екебур хьана. Баркаллу ватанэгьлидиз талукьарнавай мярекатдиз Сулейман-Стальский райондайни кьиле муниципальный райондин кьилин везифаяр тамамарзавай Лацис Оруджев аваз чӀехи делегация фенвай. Райондай фенвай юлдашар сифте хуьруьн школада хьана. Ина Азим Шагьпазован тӀварцӀихъ класс янава, махсус стенд куьрсарнава. Школада чаз танишвилин гуьруьшмиш Азим Шагьпазован чӀехи хва Шихкерим Азимовича тешкилна. 46 лагьай йисалай къуллугъарзавай Багьарамдхуьруьн, адалай башламишна, Багьарамдхуьруьн абур, исполкомар, абур, гьакӀ галаз. Има ада председатель вахтунда и пост ГАИ-дин напротив, никӀера Лапшов лугьудай авай тир, никӀер аламат куь кас тир, Лапшов, спецкорреспондент абурун. Так, Правдадин. Гьабуру янавай шикилар им тарлай, гьа вахтунин председатель адан. Гьа гьикӀ ана гьатӀуз дахри абурун общий шикилар къвез, къвез, ингье Кьасумхуьруьнбурни ава, Багьарамдхуьруьнбур ава, гьаниз атайвайди выступленияр. Ибур за специально идалай кьулухъди аялриз чӀехи патахъай, ибур пламенный привет, комсомольская конференция, Азизов ацукьнава ина, пионерар гьикӀ рахазватӀа. Ахпа ингье Даха Сефербег, ама Расулов, итим делегация. Им атӀа Бакуда кӀелзавай вахтунда я. Ина Расул Гамзатов, има атанвай ара я, День поэзии, гьа шикилда. Има кьве делегация, Кьасумхуьруьни Магарамкентдин 50-летие Великой Отечественной войны вахтунда, гьана площадьда, площадьда. Има Абдурашид Тагиров дах, им Ханов Гуьлбаладиевич, има Вилимет халу. Ам Азим Шагьпазов. Инал, ам, баба, исполком, Ханбалаев алазва, ингье иман исполком хьайиди я, Тагиров, има Гьабибуллагь халу, има йикъара газетдиз акъатай Асул. Имана Къазимагомедов, последний чи ветеран, Агъа СтӀалви. Им площадьдал атанвай делегация. Шамсудин Тагировни ава, ибур ингье Гьозна Бутаев, им Насир Алиевич, ингье даже аманав ина. Чи Абдулкъадир Сайдумов. На, ингье гьикьван абур аквазва, Баширбурни ава, Шурлиев, ина амана аквазва чи Агъа СтӀалви. Шамсият Стальская аквазва. Има Муса Федяни? Им Алик, ингье къанахъ Муратханов. Ингье ама чи Зият дуст. Алиметов Альберт. Има общий шикилар гила. Как будто гьа вахтунда хьана, жизнь продолжается, так я мемо, тулара бурда, са хьадагизди, ибур стхаяр чи, рагьметлу Шагьпаз, има Людмила, и Людмилади къачуна вичин патай и классдиз 20 агъзур гудай компьютерни, гьам чна гъана лучатда подарок. И классдин руководительдиз. Има Негрона Казаку, има куьчедиз тӀвар ганва, сельский собрание депутатрин акъуднавай ама решение, къарар. Кабинет географии, зал, класс. И класс за адаз 1 сентябрь атана урок мира тарсар тухвана. Гьуьрметлу тамашачияр, чна ихтилатзава Азим Шагьпазовичан имидин хцихъ галаз, адаз ам гьелбетда хъсандиз чидай тир, и хуьре яшамиш хьанвай кас я, гзаф къуллугъар авунвайди я. Замир Шихламазович алай вахтунда Дербентдин университетда муаллимвиле кӀвалахзава, къе и хуьре жезвай еке мярекатрик ам хтанва ва вичин хуьруьнви, вичин амале рикӀел хкизва. Гьихьтин кас тир чи гьуьрметлу Азим Шагьпазович? Азим Шагьпазовича Къартас-Къазмайрин хуьруьн, Мегьарамдхуьруьн, Кьасумхуьруьн райондин тарихда еке гел тунвай кас я. Вучиз лагьайтӀа еке къуллугърал хьана. Ада Мегьарамдхуьруьн районда первый секретарь райком партии, председатель райисполкома хьана. Ахпа Сулейман-Стальский райондин. Ада гьа девирдиз килигай вахтунда еке образованидин еке чирвилер къачуна, Дагъустандин партийный школа, ахпа Волгоградда высший партийный школа куьтягьна, ада еке уьмуьрдин рехъ тухвана. Заз Азим Шахбазовичакай зи имидкай рахай вахтунда, шумуд чкадал заз, чун гила жегьилар я, чаз чида пенсияда авай вахтунда, ну, къуллугърикай вахтунда чун аялар яз, чун гьамиша, чун шад жедай тир Азим ими хтай вахтунда. Ада гьамиша чахъ галаз хъсан рафтарвилер тухуз, вуч тухудай тир. Ада вичивай жедай куьмекар чи Къартас-Къазмайрин хуьруьз, вири райондиз ада вичи авунвайди. Вучиз лагьайтӀа гзаф четин девирарни хьана, залзалаяр авай вахтунда, залзала хьайи вахтунда ада переселенческий кӀвалах кьиле тухуна, гзаф хуьрериз, гьам Эминхуьре сифте къван эцигдай вахтунда, ДаркӀушал ва маса хуьрериз, абур переселяться жедай вахтунда еке куьмекар гана, стройматериалралди, пулунин куьмекралди, централизованный формада, ада вичивай жедай еке куьмекар гайиди. Хуьрени ам еке авторитет я чи хуьре. Адан тӀвар кьадай вахтунда вирида еке гьуьрмет аваз кьазвайди я. Заз чида кьван ксар, адакай кхьенвай ктабарни ава. Амма Лезгистан энциклопедияда акъатайди я, адакай авазва. Адакай «Отцы и дети нашего времени» лугьуз кхьенвай са ктаб ава, гьадан хизандикай. Гьана рикӀел хкунар ава чи районрин, Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский райондин, Магарамкентский райондин, гьада чидай старый вири, абуру чидай ксар я, амма только хъсанвилихъ патахъай гьахьтин ихтилатар ийида. Азим Шахбазович къе инал чун, инал килигай класс. Амма гьада вичин девирда, вичин чан аламаз, вичин пенсиядикай акъудна такьатар ина кӀвалах яратмишна, класс оборудовать авурди я, цӀийиз эцигзава гьа вахтунда Къартас-Къазмайрин кьулан школадин. ГьакӀ хуьрени, ина виликан куьгьне школа амай вахтундани, гьа школа эцигун патал ада шифер выделять авун патал еке куьмекар, а вахтунда еке дефицит тир шифер, гьа вахтунда еке куьмекар гайиди я. Еке куьмекар гайиди я Азим Шахбазовича и хуьруьзни. Адан куьмекдавай кас заз чиз, и чи хуьре, и чи мукьвал, и районрани, гьа, чи Кьасумхуьруьн райондани гьахьтин маса кас авач. Къартас-Къазмайрин тарихда заз чидайвал, Азим Шахбазовичан хьтин дережайрихъ агакьай, гьадаз гьа девирда килигай, кьилин образованияр къачур, еке къуллугъар авур са касни авач. ГьакӀ хьайитӀа гьадан тӀварунихъ и класс ягъун, гьадан тӀварунихъ и куьче ягъун, заз чиз чна халисан достойный инсан яз гьа кӀвалах кьиле тухванва. Гьадан тӀвар гьамиша чи рикӀел аламукьда, чна адал дамахзавайди я. Мне кажется порой, что солдат скрывал не пришедшие полей. Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так. Ассаламу алейкум, уважаемые жители селения Къартас-Къазмайра, гости. Сегодня мы открываем мемориальную доску вашему, нашему, можно сказать, односельчанину Азиму Шахбазовичу Шахбазову, который стоял у истоков развития и становления Магарамкентского района. Выходец из простой крестьянской семьи, он 28 лет становится председателем Магарамкентского райисполкома. И несмотря на молодой возраст и повседневные трудности и присущей ему энергии, настойчивости, приложил немало усилий в социально-экономическом и культурном развитии района, укреплении его материально-технической базы. Жители района любили и уважали Шахбазова Азима за его профессионализм, организаторские способности, за его простоту в общении, чуткое и заботливое отношение к повседневным нуждам и заботам сельчан. Где бы Азим Шахбазович ни работал, какую бы руководящую должность ни занимал, он никогда не забывал об интересах народа, которому он часто и добросовестно служил на протяжении всей своей сознательной жизни. Жизнедеятельность Шахбазова Азима Шахбазовича является примером для подражания подрастающего поколения. Ещё раз хочу поздравить родных и близких с сегодняшним мероприятием. Это мы долго ждали, долго к этому шли, но наконец-то мы решили, короче, такую улицу назвать в честь такого достойного общественно-политического человека, как Шахбазова Азима Шахбазовича. Поздравляю всех с этим мероприятием. Слово для выступления предоставляется врио главы муниципального района Сулейман-Стальский район Оруджеву Лацису Абидиновичу. Гьуьрметлу къартасри, жемят, квез виридаз, гьуьрметлу мугьманар, квез виридаз салам алейкум. Гьелбетда, заз зи гуна ихьтин мярекат кьиле физ лагьайла, зун чи райондин агьалийрин тӀварцӀихъай, администрациядин тӀварцӀихъай ва жуван тӀварцӀихъай и хуьруьз атана иштиракзава и еке тир мярекатда. Гьелбетда, Азим Шахбаевич гьуьрметлу кас тир, заз аял чӀавалай чидай кас тир, чи кӀвализ гьамиша къвез Рамазан халу тир, вун гъетягъа, первый секретарвал, Кьасумхуьрел, Дербентда, Каспийскда ва маса шегьерра райком партиядин, ада 70 лагьай йисуз кьил чӀугваз чи диде гъетягъай сад патал къведай тир. Гьада чи къамат къенин юкъуз зи рикӀел алама. Гьада ийидай ихтилатар, гьада гудай акьулар, гьада гудай чирвилер вири жегьилриз, къвезмай поколениедиз лап зурбабур тир. Зи кӀвалахна Магьарамдхуьряй башламишна зи рагьмет хьайи чи гьуьрметлу Керим халудихъ галаз райпода кьве йисуз адахъ галаз кӀвалахна, ахпа хъфейди за Кьасумхуьрел кӀвалахиз. И хуьрехъни зи еке тир алакъа ава, ярар, дустар ава. Азим Шахбаевичан мукьва-кьилияр, гьадабур районда чи гзаф ава, и гьабурухъ галазни алакъа авазва. И районда кӀвалахдай вахтунда чи Сулейман-Стальский Азим Шахбаевича са шумуд структурада руководство гана, гьа за миза кӀвалахзавай вахтара, гьа кӀвал чӀавалда гьада райкомда, исполкомвиле, чи районда, къунши районда еке тир кӀвалахар авунвайди. Ада кӀвачихъ чи халкьдиз, чи къвезмай несилдиз гзаф хъсан кӀвалахар арадал атанвайди. Гьабур, гьелбетда, исятда генани чи районра кьиле физва хъсандиз. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, еке тир мярекат ачухнава, кьиле тухунва, кьиле фикирдиз гъанвай ксариз еке чухсагъул. За гьуьрметзава чи Шехрем Азимовичаз, гьадан хизандиз, мукьва-кьилийриз заз кӀанзава чан сагъвал хьуй, агалкьунар хьун, берекатар хьун. Къуй чи Магьарамдхуьруьн районда, Лезги районда вирида сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, ихьтин еке тир парк ахъайнава къе инал чи Къартасрин хуьре. ГьакӀ чи патаралай инсанри гзаф куьмекар гузва, чи меценатри кӀвалахзавай вири чи Лезги райондиз, гьабурузни еке къуватар гурай. Чан сагърай, агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй квез виридахъ. Чухсагъул. Слово предоставляется Магомедову Гамидуллаху Исмаиловичу, академику, почётному депутату Народного собрания Республики Дагестан. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар. За квез вад лугьун, къе ихьтин зал тун, зун гзаф бахтлу кас я, вучиз лагьайтӀа Азим Шахбазович, има чешнелу кас тир, гьи патарихъай хьайитӀани. ГьакӀ инсанвиляй, гьакӀ вуч руководитель яз. Заз ам чида, 1964 лагьай йисуз, ина за лагьанва, генералар авайди, квез вирида чида, Цмурла Шайдаевар лугьуз. Ленинград аспирантурада за кӀелдай вадеди, гьада чӀехи стхади, ваз Азим Шахбазович чида лагьана. За лагьана, за ваъ лагьана, чидач лагьана за, университет куьтягьна фенвайди аниз, Ленинграддиз, чидач лагьана за. Ахпа вун лагьана отпускдиз хъфидайла лагьана, зи патав ша лагьана. Зун зал зенг гана, за икӀ-икӀ, Ганиф Агажи, зун хъфиз лагьайла, ваз пуд подарок ганайди, гъвечӀи подаркаяр. Сад кхьена винелай Азиму Шахбазову. На гьам лагьана гьадаз передавать. Язни вуч лагьайла, са гъвечӀи коробка я, ну, ширин затӀар авайди, зун багьна хьун патал гьадан патав фин. Рагьметлу Абиловаз ада са ручка ахкана. А вичин стхадиз Гаджи Гаджиевичаз, первый замминистра внутренних дел, гьадаз са ихьтин пешкеш ахкана зун, гьадан патав гузвайди фин паталди. Гьалай инихъ зун пара шад я, гьахьтин касдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гьалай инихъди лап эхирдин йикъал кьван гьадахъ галаз зи алакъа хьана, гьадахъ галаз гьалай чешне къачуз хьана. Алай гъейри адан гада, ина квез вирида чиз, Шихкерим, зи студент яз хьана, зун декан тир авайди, завкафедра тир авайди, гьич тахьайтӀа завай жеди са, амма гьада и чи райондиз, и хуьруьнбуруз завай жеди са гьуьрмет Азим Шахпазович паталди гзафбуруз авуна. Азим Шахпазовича гьихьтин къуллугъар авунатӀа вирида чизва, ну за квез авайди лугьун, гьадан, и урусри лугьуда адаз простота, гьадан авул акул, Азим Шахпазовичан рахунар акул, гьадан патав фейи инсанар акул, акьван заз инсанар акуна, са касди кьван лагьанач, Азим Шахпазовича чун дед кьабулнач, я михьи кьабулнач. Вичив тежедай кӀвалах хьайитӀани, ада кабинетдай экъечӀдай инсан рази хьана экъечӀдай. Ихьтин руководителар гьайиф хьи чаз тӀимил ава, особенно гилани. Вири кӀвалахар жедай туш, атай инсан гьикӀ хьайитӀани, вавай гьа кӀвалах алакьзавачтӀани, разивилелди хьана кӀанда, ам гъавурда туна кӀанда. Къе ихьтин, амма им фад хьана кӀанзавай кӀвалах тир, Азим Шахпазович рагьметдиз фена уже шумуд йис я, 10, 17 йис жезва, вот. Ну, ятӀани Азим Шахпазовича зурба гьунар авай кас я. Са Мегьарамдхуьруьн район паталди ваъ, бине адан Къартасрикай я, Сулейман-Стальский, Касумкентский район гуьнгуьна тун паталди адан зегьмет пара я, лап зурба я. Гьавиляй чи Сулейман-Стальский райондин патай, чи депутатрин патай, научный абурун патай ихьтин руководителар хьун чун пара шад я, генани заз тӀалабда и чи школьникривай, аялривай, ихьтин инсанар рикӀел хвена, гьабурукай кхьенвай шиир кӀелна, гьабур тикрар хъувуна, вучиз лагьайтӀа къе квез аквазва чи школа, чи тербия гьихьтин арадиз атанватӀа, килиг, патав гвай Украина. Ибур вири квелай, гьабур я аслу я, чна дуьз тербияда гузвайвиляй. Ихьтин инсанар рикӀелай фена, гьабур гьикӀ кӀвалахнатӀа, гьабурун чешнери чирзавач аялриз. Гьавиляй чна генани ихьтин инсанар хвена кӀанда, гьабурукай рахана кӀанда, лагьана кӀанда. Ну, пара шад я куь жемятди гьахьтин ихьтин кӀвалах авуналди, ихьтин гуьнгуьна туналди, къуй амай михьибуруни гьар хуьре авазва вичиз са зегьмет чӀугвай кас, гьабур рикӀел хкана кӀанда, дават кьий инсанар ава, исятда желбизвайбур ава, вири гьахьтин кас рикӀел хуьн паталди квез генани чухсагърай, куьн сагърай, куь чанар сагърай, и Азим Шахпазовичаз регьмет гурай, гьадан балайри, гьадан гъуьл Неших Керима, заз чизва гьадан рехъ гуьнгуьна твазвай, генани ийизвайди. Куьн сагърай. Слово предоставляется народному поэту Дагестана Бабаханову Майрудину Бабахановичу. Гьуьрметлу Къартасрин жемят, за сифте нубатда и кӀвалах, и куьчедиз тӀвар гун, Азим Шагьпазовичан рикӀел атуна, гьадаз разивал гуна, квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава ва и кар мубарак ийиз кӀанзава. Азим Шагьпазовича вичин зегьметдин гел, камар сифте къачуз башламишай дяведин четин йисара. Абур ахьтин вахтар тир, инсанар йисаралди ваъ, йикъаралди чӀехи жезва. Ина лагьайвал, 28 йис хьайила Дагъустандин чӀехи районрикай сад тир Мегьарамдхуьруьн райондин исполнительный комитетдин председательвал гьадан хиве туна, гьада кӀвалах кьилизни акъудна. Куьне фикир це, 28 йис хьанвай жегьил инсан яз, жегьил итим яз. Гьабур гьахьтин вахтар тир. Исятда маса вахтар я, исятда маса девирар алукьнава. Азим Шагьпазовича ина лагьайвал, Мегьарамдхуьруьн районда, Кьасумхуьруьн районда чӀехи къуллугъар авунвайди, чӀехи гьа девирда сад лагьай секретарь райком партиядин, кьвед лагьай секретарь исполкомдин председательвал, гьикьван дережа чӀехи хьайитӀани, гьикьван чӀехи къуллугърал гьа девирда хьанатӀани, ам вичин инсанвилин цӀарцӀелай, инсанвилин кӀаламдай элягъай кас туш. Ада инсанрин, муькуь инсанрин шадвилерал вичи шадвал авурди я, пашманвилер вичин пашманвилер яз кьабулайди. И куьчедиз Азим Шагьпазовичан тӀвар гунал, идал и чинал аялар ала, къвезмай девирдин, къвезвай несилар ава. Ибур паталдини тербиядин чӀехи кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа абуруз аквазва хьи, халкь паталди, инсанар паталди чпин уьмуьр тухвай инсанар, абурун тӀварар неинки са сурун къванерал, абурун тӀварар куьчейрал, гимийрал, школайрал жезвайди. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, и куьчеда Азим имидин тӀвар ганва, и хуьряй гьам тербия авуна, гьам чӀехи авунва, мадни гьа дережадин инсанар акъатдайдал за умуд ийизва. ГьакӀ хьайила квез мубаракрай и югъ. Къуй и куьчеда, къуй и хуьре Азимидин тӀвар алай жедайбур шадвилер хьуй, макьамрин ванер хьуй, пашманвилер тӀимил хьуй. Сагърай куьн. Слово предоставляется Гайдарову Насиру Алиевичу, директору Дербентского экономического колледжа. Салам алейкум, гьуьрметлу къардашвияр, стхаяр, вахар. Къе зи рикӀ шад я, вучиз лагьайтӀа куьне ихьтин гьуьрмет авай игит хва рикӀел хтун. Гьам тир видный общественно-политический деятель. Гьадан деятельность виридалай четин вахтара хьанвай. Дяве куьтягь хьана, ахпа куьн чида Южный Дагестанда землетрясение хьана, са юкъузни ксай кас туш. Заз бахт хьана гьадал патав кӀвалах авун, гьам зи наставник тир. Гьада заз къалурай рехъ, гьа рекьелди зун вилик фейиди я, и къенин юкъуз гьадан тӀвар амаз экуьнин кӀвалахар авун, гьам гьамишанда дуьньядал яшамиш жезвай кас я. Къе Фарид Загидиновича, лагьайтӀа, исполняющий обязанности Гамидуллагь Исмаиловича ва мад стхайри лагьай гафар, гзаф играми гафар я. Сад лагьайди, куьне куь хва къенин къалда авай четин вахтунда дуьнья я. Куь рикӀ шад хьурай, квез чухсагъул, и глава муниципального образованиядиз и кӀвалах авунва. Заз лугьуз кӀанзава, гьикӀ хьайитӀани, гьадан тӀвар вечный я, къе чи халкьдин арада ава. Сад лагьай гьахьтин славный, достойный кас я Азим Шахбазович. Чанар сагърай куьн, сагърай. Слово для выступления предоставляется ученице восьмого класса Картаз-Казмалярской средней общеобразовательной школы Абасмирзоевой Диане. На 80-м году после продолжительной болезни ушёл из жизни бывший первый секретарь Магарамкентского райкома КПСС Азим Шахпазович Шахпазов. Он родился в 1925 году в селе Картаз-Казмаляр Магарамкентского района. Азим Шахпазов трудовую деятельность начал в 1940 году колхозником в родном селе. В 1942 году он избирался на должность секретаря сельисполкома, на которой проработал до 1945 года. С 1956 года по 1960-е года являлся слушателем Сталинградской высшей партийной школы. В 1968 году он утверждён на должность первого секретаря Магарамкентского РК КПСС. С 1971 года избирался председателем Сулейман-Стальского райисполкома. С 1978 года и до ухода на пенсию он работал председателем Сулейман-Стальского районного комитета народного контроля. Где бы ни работал Азим Шахпазов, он везде зарекомендовал себя как компетентный руководитель, активный и добросовестный человек. Как человек, пользующийся авторитетом среди земляков, многократно избирался депутатом Магарамкентского и Сулейман-Стальского районных советов народных депутатов. Добросовестный труд и большая общественная деятельность Азима Шахпазова были отмечены орденом «Знак почёта», почётными грамотами и медалями. Слово предоставляется сыну Шахпазова Азима, члену Общественной палаты Магарамкентского района Шахпазову Шихкериму Азимовичу. Чухсагъул квез виридаз, игъван хъсан ихтилатар авур зи дахдиз. Заз лугьуз кӀанзава, гьадалай алава яз, и месэла гъиле кьадай вахтунда, инал алазва Фарид Загидиновичан патав фена чун меслят хьайи тир, къе инал чна и куьчедиз гьакӀа тӀвар гузва. Чухсагъул квезни. Гьадалай кьулухъди чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и яшамиш жезвай и куьчеда агьалийриз. Вирида разивал гана, чпин къулар чӀугуна, куьчедин шоссейдин тӀвар дегишарзава на имя Азима Шахпазовича лагьана. Гьадалай кьулухъди хуьруьн депутатри чпи акъудна къарар, и Нагиев Амара, глава администрации Кантарсказ Маляр. Идани тестикьарна хуьруьн тӀвар ганвайди Азим Шахпазова. ГьакӀ и вахтунда чухсагъул виридаз. Гьадалай алава яз чи ваха вичин патай гьа классдиз дахдин тӀварцӀихъ галай къачунва компьютер. Им заз вручать ийиз кӀанзава директор школы. Ам ифят къачу. Имани гьа классдиз ктаб я, гьанани гьадан биографияр, абур вири къалурнава, кхьенва, гелда. Виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава мад сеферда сагърай. Дуьнья ислягь хьурай, авай дявеяр куьтягь хьурай. И аялриз хъсан кӀелдай школани авазва, условияр авазва, сабарни къачуз гузва. И атанвай рахай юлдашризни зи патай, чи хизандин патай чухсагъул. Сагърай. Дорогие друзья, право на открытие мемориальной доски предоставляется главе муниципального района Магарамкентский район Ахмедову Фариду Загидиновичу и сыну Шахпазова Азима, Шахпазову Шихкериму Азимовичу. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально. Гьуьрметлу дустар, квез виридаз чухсагъул. Къенин и шад мярекатда иштиракунай, куь кӀвалера шадвилер хьурай, хуьре жезвай мярекатар анжах шадвилер хьурай. Сагърай.